אונז האלט מיר דא די משנה דף ז עמוד ב'. צו די הייליגע משנה, אונז זעמיר אונז האמיר נעכטן אנגעהויבן רעדן פון די כהן משיח. מ'האט אנגעהויבן רעדן פון די כהן משיח, דאס ווער איז די כהן משיח? די כהן גדול. אונז האמיר נעכטן געזען אז ס'איז דא פיר ערליי קרבנות חטאת. so בדרך כלל א חטאת ברענגט מען אויף אן עבירה וואס אלס זדונו כרת, אלס שגגתו ברענגט מען א חטאת. דאס גיימיר זען אין די משנה באלד. ס'איז די נעקסטע משנה. אבער און נאכדעם האבן מיר געזען אז ס'איז דא די private citizen ברענגט זיין קרבן חטאת, דאס איז א שעירה אדער א כשבה בדרך כלל שכוח משכן, און נאכדעם איז דא די נשיא דהיינו די מלך, די פר העלם דבר און די כהן משיח. און מ'האט compared און contrasted די כהן משיח צו די פר העלם דבר און צו די נשיא. און מ'האט געזען געוויסע זאכן איז ער דומה צו די העלם דבר, געוויסע זאכן איז ער דומה צו די נשיא. די גמרא האט נעכטן מכריע געווען אז א כהן משיח איז נאר חייב נישט בשגגת מעשה, ער איז נאר חייב, די נשיא איז חייב בשגגת מעשה. דאס מיינט די נשיא איז אויפגעשטאנען צופרי געגעסן בטעות חלב, ברענגט ער נישט די standard שעיר אדער כשבה וואס יעדער ברענגט, ער ברענגט א שעיר. און די אבער אויב די כהן גדול שטייט אויף צופרי און ער עסט חלב בטעות, איז דעמאלטס עסט ער ברענגט ער א נארמאלע שעיר אדער כשבה ווי א plain איד, אבער ווען ער האט גע'פסק'נט בשוגג אז מען מעג עסן און ער האט געגעסן based אויף זיין פסק, דעמאלטס ברענגט ער א פר, אזוי ווי בית דין ברענגט א פר אויף אזא אופן. אין חייבין, זאגט די הייליגע משנה, אלא על העלם דבר עם שגגת מעשה, וכן המשיח, בית דין איז נישט חייב צו ברענגען א קרבן נאר אויף א העלם דבר עם שגגת מעשה, און אזוי אויך די משיח, דהיינו די כהן גדול. ולא בעבודת כוכבים אין חייבין, אלא על העלם דבר עם שגגת מעשה. אז די פר העלם דבר של ציבור איז מען נאר חייב סיי צו מען רעדט פון חלב, סיי צו מען רעדט פון עבודה זרה, וואס דארט איז דא א פר מיט א שעיר, אין ביידע פון די cases איז מען נאר חייב אויב מען איז בית דין נאר חייב, און אזוי אויך האט מען געזען אין די גמרא אז ס'גייט אויך ארויף אויף די כהן משיח, אז סיי ביי עני עבירה סיי ביי עבודה זרה איז מען נאר חייב אויף שגגת הוראה, און בעקבות דעם א שגגת מעשה. שדאי די גמרא מנא לן, וויאזוי ווייסט מען אז דארף זיין א שגגת הוראה אין די מעשה based אויף דעם, העלם דבר עם שגגת מעשה. זאגט די גמרא דתנו רבנן, ישגי ישגי יכול יהי' חייבין על שגגת מעשה, וואלט מען געמיינט אז בית דין איז חייב אויב אויב plain מ'איז אויפגעשטאנען און געגעסן חלב. ס'איז ארי'ס birthday היינט? happy birthday, אונזער זקן שבחבורה, ארי, ווי ווי אלט איז ער געווארן? eighty? ווי אלט ביסטו געווארן? די אייבערשטער זאל העלפן, עוד ינובון בשיבה, געזונטע לאנגע יארן, אלע גוטע זאכן. anyway, back צו ווי אונז האלטן דא, איז מנא לן דתנו רבנן ישגי יכול יהא חייבין על שגגת מעשה תלמוד לומר ישגי ונעלם ונעלם דבר אין חייבין אלא על העלם דבר עם שגגת מעשה פיין אז די בית דין די פר העלם דבר איז מען נאר חייב ישגי ונעלם אז מען איז נאר חייב א שגגה וואס האט תוצאה פון א נעלם וכן המשיח אויך אזוי א כהן גדול מנא לן דכתיב ולהשמית אמר המשיח כציבור פיין דאס איז simple. ולא בעבודת כוכבים אלא על העלם דבר עם שגגת מעשה מנא לן, וויאזוי ווייסט מען ביי עבודה זרה איז מען נאר חייב אויך ביי העלם דבר אז בית דין האט געמיינט אז מען מעג זיך ביקן אויף אזא אופן, לאמיר זאגן בית דין געמאכט א טעות זיי האבן געזאגט אז מען מעג זיך ביקן אן פישוט ידיים ורגליים, און נאכדעם האט זיך אויסגעשטעלט אז ס'איז א טעות, נו, איז נעמה וויאזוי ווייסט מען אז דאס דארף זיין אויף אזא אופן נישט סתם האט זיך געביקט בשוגג. דתנו רבנן לפי שיצאה עבודת כוכבים לידון בעצמה, ווייל עבודת כוכבים האט זיך זיין אייגענע קרבן, האט זיך א אייגענע סוגיא, יכול וועגן דעם יהא חייבין על שגגת מעשה, אן קיין הוראה, נאמר כאן מעיני ונאמר להלן מעיני, מה להלן אין חייבין אלא על דבר בשגגת מעשה, אף כאן אין חייבין אלא על דבר בשגגת מעשה. א גזירה שווה. א גזירה שווה פון עבודת כוכבים צו העלם דבר. gorgeous. זאגט די גמרא, ולמשיח בעבודת כוכבים לא קתני מתניתין, לא קתני, מתניתין מני רבי. זאגט די גמרא, אינטערעסאנטע מעשה. קוק וואס דא גייט פאר. קוק אריין אין די משנה נאכאמאל. די משנה שטייט אז די ציבור, די העלם דבר, די פר העלם דבר של ציבור, די בית דין סנהדרין הגדול איז חייב נאר בשגגת הוראה, יא, בהעלם דבר בשגגת מעשה. און אזוי אויך די משיח. און אזוי אויך עבודת כוכבים די בית דין הגדול. וואס איז מיט משיח ביי עבודת כוכבים? משנה נישט געזאגט. קען זיין איז משמע די משנה האלט אז די כהן גדול איז חייב א special קרבן ביי עבודה זרה אפילו אן א הוראה. אזוי אזוי משמע די משנה. ווייל ביי העלם דבר he goes out of his way of saying וכן המשיח. אבער עבודה זרה זאגט ער נישט וכן המשיח. איז מתניתין מני רבי, דתניא, משיח בעבודת כוכבים. שטייט ביי, ניין, וכן המשיח גייט ארויף אויף די ערשטע part פון די משנה. נו, מתניתין מני רבי, אז וואו איז דתניא, משיח בעבודת כוכבים, רבי אומר, בשגגת מעשה, gorgeous, האט מען שוין געטראפן דעם רעבן. רבי זאגט אז בעבודת כוכבים איז בשגגת מעשה, דאס מיינט אויב די כהן גדול איז אויפגעשטאנען צופרי און ער האט זיך אליין גע'פסק'נט בשוגג, ניין sorry נישט גע'פסק'נט, cancel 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 cancel, די כהן גדול איז אויפגעשטאנען צופרי, די part איז אמת, די part דארף מען נישט cancel ען, און ער האט זיך געבוקט צו עבודה זרה בשוגג, יעמאלט אן א פסק, יעמאלט ווערט פארגעסן. האט פארגעסן אז מען טאר נישט. פארגעסן אז מען טאר נישט איז נישט די זעלבע ווי אפמאכן אז מען מעג יא, right? איינס איז א הוראה און איינס איז די lack of. יא, so דאס איז נישט קיין הוראה. רבי זאגט, אבער אוודאי כל התורה כולה די כהן גדול איז חייב נאר מיט א הוראה, אבער די זרה נישט, און ממילא אונזער משנה וואס זאגט נישט ובכן המשיח אויף די צווייטע part, איז רבי וחכמים אומרים אבער ניין בהעלם דבר. ושוב נאר סיי רבי סיי די רבנן זענען ביידע מסכים שבשעירה, אז די קרבן וואס ער ברענגט אויף דעם איז א שעירה. ושוב, שאין מביא אשם תלוי, אז די כהן גדול ברענגט נישט קיין אשם תלוי. זאגט די גמרא, נו, עס קומט אויס אונזער משנה איז רבי, זאגט די גמרא, נע, ותסברא, בזדון קרא בשגגת חטאת. די נעקסטע משנה וואס אונז גיימיר זען אין א מינוט, וואס דארט שטייט אז מ'איז נאר חייב א קרבן חטאת, ביים סיום איז נאר חייב א העלם דבר אויף עפעס וואס א מזיד איז א כרת און נישט שוגג איז א חטאת. נו, דארט שטייט וכן המשיח, מי קתני? דארט שטייט נישט וכן המשיח. אלא, תנא הא, ס'שטייט די ערשטע משנה, דא אז אינו חייב אלא על העלם דבר, און והוא הדין הוא, לא, הכא נמי תנא והוא הדין הוא. בקיצור, די נעקסטע משנה, וואס basically די משנה זאגט אזוי, ס'גייט, ס'דא דא דריי הלכות איינס נאכן צווייטן. מ'איז נאר חייב א פר העלם דבר ווען ס'איז דא א העלם דבר, number one. מ'איז נאר חייב ביי עבודה זרה אויכעט, דאס איז number two. number three איז אז מ'איז נאר חייב א פר העלם דבר אויף עפעס וואס מזיד איז א כרת און שוגג איז א standard חטאת. יעצט, נאר אויף די ערשטע הלכה שטייט וכן המשיח. יעצט ווען ס'קומט צו די צווייטע הלכה זאגט די גמרא, אה, מתניתין מני רבי, ווייל דא שטייט נישט וכן המשיח. קומט אויסעט אז ביי עבודת כוכבים דארף די משיח נישט קיין הוראה. דאס איז שיטת רבי. זאגט די גמרא, וואס איז מיט די דריטע הלכה? דארט גייסטו אויך אזוי זאגן לא יעלה על הדעת. לא יעלה על הדעת אז דער כהן גדול איז חייב א העלם דבר ווען ער טראגט שעטנז. נישט דא אזא זאך. מ'איז נאר חייב א העלם דבר ווען א דבר שזדונו כרת. איי דארט שטייט נישט וכן המשיח? עסטו מוזן ארויסלערנען. בקיצור, מ'זאגט עס ביי די ערשטע הלכה, figure it out, apply it אויף יעדע זאך אליין. יעצט האט מען געענדיגט דעם, איז וואס איז טאקע פשט אין די מחלוקת רבי און די רבנן ביי עבודה זרה? מאי טעמא דרבי אמר קרא, וכיפר הכהן על הנפש השוגגת בחטאה בשגגה. פיין, וואס רעדט מען דא פון? וואס רעדט מען דא פון? דא רעדט מען פון, וואס רעדט מען פון א אשם, פון א אשם, וואס רעדט מען דא פון? איין מינוט, לאמיר אריינגיין אין די פסוק, וכיפר הכהן. השם ונסלח עליו. okay. וואס רעדט מען דא? פון א, דא רעדט מען פון די, דא רעדט מען פון די חטאת פון עבודה זרה. די גמרא גייט באלד פרעגן וויאזוי מען ווייסט, אבער דא רעדט מען פון א חטאת פון עבודה זרה. זייער גוט. עס שטייט, וכיפר הכהן על הנפש השוגגת בחטאה בשגגה. פיין, דאס איז, ס'איז א גרויסע דאפלטע לשון דא, איז אזוי, הנפש זה משיח, השוגגת זה נשיא. פיין, בחטאה בשגגה, רבי סבר חטא זה בשגגה יהא. פיין, בחטאה בשגגה מיינט אז ווען די חטא איז בשוגג, וואס מיינט ווען די חטא איז בשוגג? נישט ווען די פסק איז בשוגג, ווען די חטא איז בשוגג. פיין, איז סיי די מלך און סיי די כהן גדול זענען ביידע חייב אויף עבודה זרה ווען זיי זענען עובר בשוגג, נישט מיט א העלם דבר. okay, רבנן סברי מי שחטאתו בשגגה. יצא משיח שאין חטאתו בשגגה אלא בהעלם דבר. זאגט ער אזוי, ווער ברענגט די קרבן חטאת, די standard קרבן חטאת, וואס מען רעדט דא פון ביי די פרשה, די קרבן ברענגט איינער וואס איז בדרך כלל זיין standard חטאת, זיין חטאת אויף חלב און דם און נידה, איז א plain ע חטאת אויף א שגגה. יצא די משיח. וואס דער משיח זיין חטאת איז נישט אויף א שגגה, זיין חטאת איז אויף א העלם, און ממילא די פרשה דא רעדט נישט פון א משיח. ושבים שבשעירה כיחיד, וויאזוי וויי די גמרא זאגט, די ברייתא האט געזאגט, אז סיי רבי און סיי די רבנן זענען מסכים אז די קרבן פון די כהן גדול ווען ס'קומט פאר א שוגג פון עבודה זרה איז בשעירה, אזוי ווי א יחיד, מנלן, און נישט קיין פר מיט א שעיר, מנלן דאמר קרא ואם נפש אחת, שטייט נפש אחת דארט ביי די פרשה, אז א נפש אחת וואס איז חוטא בעבודה זרה בשוגג, איז ער ברענגט א קרבן חטאת. וואס מיינט נפש אחת? אחת זאגט אז יעדער איינער איז די זעלבע. אחד יחיד, אחד נשיא, אחד משיח, כולם בכלל נפש אחת זענען. ווילאנג ס'איז א נפש אחת און נישט א רבים, ווילאנג מ'רעדט פון איין נפש אחת, איז דער נפש אחת ברענגט די זעלבע קרבן. איז א יחיד, האסט א מלך, א כהן גדול, און א יחיד זענען אלע א יחיד. versus א פר העלם דבר של ציבור פון עבודה זרה וואס זיי ברענגען א פר מיט א שעיר. פיין, אבער דאס איז נישט קיין נפש אחת. Beautiful. ושבים איז א פשוט א קליינע סיכום דא, אז מען רעדט פון א א כהן גדול וואס האט געדינט עבודה זרה בשוגג, איז דא א מחלוקת רבי און די חכמים. אונזער משנה קען גיין either way, אונזער משנה איז נישט מוכרח לכאן או לכאן, אזוי האט די גמרא געפרואווט, אבער עס איז א מחלוקת רבי און רבנן. רבי האלט אז א כהן גדול ברענגט א זיין קרבן חטאת אפילו פון א plain ע שוגג אן קיין הוראה. די חכמים זאגן אז עס דארף דווקא קומען מיט א העלם דבר. פיין. און זיי ביידע זענען מודה אז ער ברענגט א שעירה. ושבים שאין מביא אשם תלוי, ער ברענגט נישט קיין אשם תלוי. די כהן גדול ברענגט נישט קיין אשם תלוי. וואס איז א אשם תלוי? אשם תלוי איז ווען איינער האט א ספק אויב ער האט עובר געווען אן עבירה וואס מ'איז חייב, אויב ער וואלט עס וודאי געטון, איז איז דעמאלטס איז א כרת מיט א חטאת. אז ס'איז א ספק אז ער האט עס געטון, איז דעמאלטס ברענגט ער א אשם תלוי. די כהן גדול ברענגט נישט קיין אשם תלוי. מנלן. דכתיב וכיפר הכהן על שגגתו אשר שגג, על שגגתו אשר שגג, פארשטייט זיך ס'איז די איבעריגע ווערטער דא, רבי סבר, מי שכל חטאו בשגגה, איינער וואס אלע זיינע זיינע חטאות זענען בשוגג, יצא זה, דהיינו א plain ע איד, וואס ווען א איד זינדיגט דארף ברענגען א קרבן חטאת, וואסערע מין חטא איז עס? ס'איז א חטא בשוגג, יצא זה דער כהן גדול, שאין כל חטאו בשגגה. ניין, דאס איז רבי. Again, רבי און די חכמים זענען ביידע מודה ביי חלב און דם און נותר און נידה אז ס'איז דא אז אז א די כהן גדול ברענגט בהעלם דבר. די איינציגע מחלוקת רבי און די רבנן איז נאר ביי עבודה זרה. שטימט? וואס מאכסטו א funny face? Okay. איז איז אזוי. יא? איז דא שטייט אז דער אשם תלוי ברענגט איינער בשגגתו אשר שגג. זאגט דער רבי, איינער וואס בדרך כלל ברענגט א חטאת as a result פון א שוגג, ער ברענגט די אשם תלוי. יצא זה שאין חטאו בשגגה אלא בהעלם דבר. און בדרך כלל זיין חטא איז בהעלם דבר. Meaning, רבי דארף דא צולייגן די ווארט כל. פארוואס? ווייל לויט רבי, די כהן גדול איז אויך דא א חטא וואס ער ברענגט אויף א שוגג אשר שגג. וואס איז דאס לויט רבי? עבודה זרה. וועגן דעם זעסטו אז רבי לייגט דא צו אזוי. וכיפר עליו הכהן על שגגתו, מי שכל חטאו בשגגה. ווער ברענגט די אשם תלוי? איינער וואס יעדער איינער פון די עבירות וואס ער איז עובר פון די ל"ו כריתות איז ברענגט ער אלס א result פון א שגגת מעשה. אזא מענטש ברענגט אשם תלוי. איינער וואס נישט אלע 36 זענען א זענען א שוגג, ווייל ס'דא העלם דבר, 35 זענען העלם דבר, איינער פון זיי איז טאקע א שוגג, וועלכע? עבודה זרה. אבער פון דעם אונז גיימיר נישט focus ן אויף יענעם, אונז גיימיר focus ן אויף די אנדערע 35. זאגט די גמרא, למעשה אבער, די כהן גדול, וואס מאכסטו אזא דאס? כהן גדול אויכעט האט, לויט רבי, די capacity פון ברענגן זיין קרבן אויף א שגגת מעשה, און דאס איז ביי עבודה זרה. מיט די כל כתיב? די גמרא אין. יא, די פסוק איז משמע שטייט כל, דאם כן נכתוב על שגגתו, למה לי אשר שגג, קא משמע לן, דאדכר כל חטאו בשגגה. אבער די כהן גדול וואס איז נישט כל חטאו בשגגה, פארוואס? אפילו איז טאקע דא איין חטא וואס ער ברענגט אויף א שוגג, אבער די אנדערע, איך ווייס, 35 חטאות גייט ער ברענגן אויף א העלם דבר, ער ברענגט נישט קיין אשם תלוי. Beautiful. ורבנן מי שחטאו בשגגה, יצא משיח שאין חטאו בשגגה, קיינמאל נישט. לא בעבודת כוכבים ולא בשאר מצוות אלא בהעלם דבר משגגת מעשה. Beautiful. על כל פנים, רבי און רבנן זענען ביידע מסכים אז א כהן גדול ברענגט נישט קיין אשם תלוי. און זיי ביידע לערנען עס פון די זעלבע לימוד. און דער לימוד איז אשר שגג, איינער וואס ברענגט אלס א result פון א שוגג און נישט פון א העלם דבר. די חילוק איז צו מען דארף צולייגן די כל. ווייל לויט רבי איז די כהן גדול יא אמאל קען עובר קען ברענגען א קרבן אפילו אויף א שגגת מעשה. זאגט די הייליגע משנה בית דין חייבין עד שיראה בדבר. שזדונו כרת ושגגתו חטאת, וכן המשיח, ולא בעבודת כוכבים, עד שיורה על דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת. וואס שטייט דא? אז סיי בית דין און סיי משיח ברענגן נישט זייער קרבן נאר אויף עפעס וואס איז זדונו כרת ושגגתו חטאת, און ביי עבודה זרה אויך ברענגען זיי נישט קיין קרבן נאר עפעס וואס איז זדונו כרת ושגגתו חטאת. פיין. I'm sorry, איך האב פריער געמאכט א טעות. די גמרא פריער האט געזאגט אז באלד גייט נישט שטיין וכן המשיח, אז ביי זדונו כרת ושגגתו חטאת מיינט ער צו זאגן אויף עבודה זרה שטייט נישט וכן המשיח. וואס דא זאכן לאמיר זאגן, איינער וואס איז מגפף לעבודה זרה, מנשק לעבודה זרה, ס'איז נישט קיין כרת. מ'טאר עס נישט טון אבער עס איז נישט קיין כרת. אויף דעם ברענגט מען נישט קיין קרבן חטאת. אזוי האב איך, אזוי ליגט מיך אין קאפ. יעצט למשל, א דוגמא, איך וואלט נישט געווען חייב א פר העלם דבר אויב איינער האט יעצט דאס געהערט און איז געגאנגען טון. ווייל איך האב נישט גע'פסק'נט. די גמרא זאגט אז מ'דארף זאגן מותרים אתם לעשות. right? Okay. אבער לאמיר זאגן אזוי די הלכה. יא? לאמיר זאגן, איך וואלט anyway נישט געווען חייב א פר העלם דבר, איך בין נישט קיין בית דין הגדול של ירושלים. אבער פיין. יעצט. א מגף ומנשק לעבודה זרה, דאס איז נישט קיין כרת. וואס? ווייל ס'איז נישט קיין עבודה נעשה בפנים. מען טוט נישט די זעלבע עבודה להבדיל פאר די אייבערשטער. איז א מגף ומנשק לעבודה זרה. און וואס די מעשה ביי אים? איז ער ער ברענגט א קרבן חטאת בשוגג? שרייב כרת ברענגט מען נישט זייער גוט. אויף דעם שטייט נישט אז די משיח. so וואס איז אויב די משיח איז מגפף לעבודה זרה? ברענגט ער א חטאת א special חטאת? ניין. זייער גוט. דאס איז די ווארט. דאס איז די גמרא'ס proof אז אפילו ס'שטייט נישט וכן המשיח איז עס פשוט. און ממילא דארף מען apply ען די זעלבע הלכה. beautiful. מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז בית דין איז נאר חייב בפר העלם דבר אויף עפעס וואס זדונו כרת ושגגתו חטאת? דתניא רבי אומר. נאמר כאן עליה. שטייט עליה. ווי שטייט עליה אין די פסוק? ונודע החטאת אשר חטאו עליה. און דארט ברענגט מען א פר. okay. נאמר להלן באחות אשתו, שטייט עליה. אז איינער וואס איז בועל אחות אשתו, איז עליה. נו, מה להלן דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת, אף כאן דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת. זייער גוט. האסט א גזירה שווה. זאגט מיר אשכחן, ציבור, אז די ציבור ברענגט נישט זייער פר העלם דבר, נאר בדבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת. משיח מנלן, להשמיע את העם הרי משיח כציבור. נשיא, יליף מצוות מצוות, כתיב הכא גבי נשיא, כתיב גבי נשיא ועשו אחת מכל מצוות השם, וכתיב בציבור ועשו אחת מכל מצוות השם, מה ציבור דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת, אף נשיא דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת. יחיד, אמר קרא ועם נפש, ועם נפש, שטייט נאכדעם ועם נפש דאס גייט ארויף אויף די יחיד, נפש אחת, נפש אחת האט מען געזען א מינוט צוריק רעדט פון א יחיד, נפש אחת ו, ו' איז וילמד תחתון מעליון. האבן מיר יעצט גע cover ט אז א יחיד, א ציבור, א משיח, און א מלך, אלע ברענגן נאר א קרבן חטאת, any קרבן חטאת, ברענגט מען נישט אויף שעטנז, מען ברענגט נישט אויף לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו, מען ברענגט א חטאת נאר די criteria ווען ברענגט איינער א חטאת, בדבר שזדונו כרת. פיין. און מען ברענגט נאר א העלם דבר אויכעט אויף אזא מין זאך וואס איז דאס. beautiful. וואס זדונו כרת. דאס מיינט אז אויב די כהן גדול אדער די בית דין האט גע'פסק'נט בטעות אויף שעטנז, ברענגען זיי נישט קיין פר העלם דבר. ולא בעבודת כוכבים די זעלבע זאך עד שיורו אויף זדונו כרת ושגגתו חטאת. בעבודת כוכבים מנלן, תנו רבנן דבר שיצא עבודת כוכבים לדון בעצמו. עבודת כוכבים האט זיך זיין אייגענע פרשה'לע. איז יכול יהא חייבין אפילו על דבר שאין זדונו כרת ושגגתו חטאת. נאמר כאן מעיני מהם לעלמי עיני. מה להלן דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת, אף כאן דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת. דאס מיינט א גזירה שווה מעיני מעיני. beautiful. דאס מיינט אז עבודה זרה האט אלע דינים פון די step פון די פר העלם דבר. meaning די העלם פון עבודה זרה האט א דין פון די העלם פון די יא. משיח מנלן. אשכן ציבור בעבודה זרה. יחיד נשיא משיח מנלן. מקריב נפש אחת. אחד יחיד ואחד נשיא ואחד משיח. כולן בכלל נפש אחת הן. וילמד תחתון מן העליון. און די תחתון פון פון די אחת, פון די נפש אחת פון די יחיד לערנען פון די מעייני פון די רבים וואס דארט לערנט מען פון א גזירה שווה פון פר העלם דבר. הניחא דמאן דמפיק ליה לעליה לגזירה שווה כדאמרן. זייער גוט. so די גאנצע בנין, so אונז האבן דא א ריזיגע בנין, okay? א massive בנין. די גאנצע בנין שטייט אויף א גזירה שווה. נעמסט ארויס די גזירה שווה פאלט אראפ די גאנצע בנין, right? ווייל וויאזוי ווייסטו? אלץ הייבט זיך אן. פון עליה, פון פרעה העלם דבר, צו עליה און אחותו. פון דארט ווייס איך די משיח פון לאשמת העם. פון דארט ווייס איך די נשיא ילמד תחתון מעליון. פון דארט ווייס איך די יחיד, די יחיד ווייס איך פון תחתון מעליון. ווי ווייס איך די נשיא? מצוות מצוות. אלעס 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 איז געבויט אויף עליה. עליה איז עליה פון אחות אשתו. אחות אשתו איז א דבר שזדונו כרת, ושגגתו חטאת. Beautiful. זאגט די גמרא, איך גיי יעצט ארויסשלעפן די עליה, וואס גייסטו טון דעמאלטס? גארנישט, האסט וואס צו טון. איך נעם ארויס די עליה, ווייסטו שוין גארנישט. דו ווייסט קיינמאל נישט ווען מען ברענגט א קרבן חטאת, אויב איך נעם אוועק די עליה. יעצט, פארוואס זאל איך אוועקנעמען די עליה? ווייל מען נוצט עס. מען נוצט עס ערגעץ אנדערש. וואס נוצט מען דאס? ס'איז דא א דין ביי יבום אז איינער האט חתונה מיט, so, זיי האבן חתונה. פיין, זיי האבן חתונה. יעצט איז ער געשטארבן, זיי האבן נישט קיין קינדער. Okay, so וואס דארף געשען? דארף זי גיין יבום אדער חליצה מיט איינער פון זיינע ברידער. Beautiful. כ'האב ענק פארגעסן זאגן א detail אין די מעשה. ער האט חתונה געהאט מיט זיין niece. Okay, ער האט חתונה געהאט מיט זיין niece. חתונה געהאט מיט זיין niece, זיין ברודער'ס טאכטער. יעצט, וואס וועט דא זיין? זיין ברודער האט חתונה מיט מיט זיין אייגענע טאכטער? נע. So וואס געשעט? פטור פון יבום און חליצה. דאס איז זייער intuitive. יא, מאכט sense. Hopefully. זייער גוט. יעצט, כ'האב פארגעסן זאגן נאך א detail אין די מעשה. ער האט נאך א ווייב, ער האט צוויי ווייבער. Okay, ער האט איין ווייב וואס איז נישט אין די family, און די אנדערע ווייב, so לאמיר זאגן ערשט האט חתונה געהאט מיט זיין niece, נאכדעם געווען צרות, קען איר נישט גט'ן ווייל זיין niece, האט חתונה געהאט מיט נאך איינעם. פיין. איז יעצט אויך, הא? זענען literally צרות, יא. יעצט איז צרות הלכה'דיג. יעצט די הלכה איז אז היות די niece איז פטור פון יבום און חליצה, איז די אנדערע אויך פטור פון יבום און חליצה. דאס איז די ערשטע משנה אין יבמות. Okay? אז אז חמש עשרה נשים פוטרות צרותיהן וצרות צרותיהן עד עולם. דאס מיינט אז 15 עריות זיי פטר'ן, נישט נאר זיי זענען פטור פון יבום און חליצה, נאר anyone else אין די marriage איז פטור פון יבום און חליצה. וויאזוי ווייסט מען דאס? עליה. ווייל שטייט ביי יבום, וואס שטייט? יבוא עליה. פיין. Beautiful. זאגט די גמרא, אויב דו נוצט די עליה עליה פון אחות אשתו, איז די עליה פון אחות אשתו איז used up. איז ער נישט דא פאר דיין גזירה שווה, נישט דא פאר דיין גזירה שווה, ווייסטו נישט די גרויסע יסוד אז א קרבן חטאת ברענגט מען נאר בשביל חטאת. לאמיר גיין, זאגט די גמרא, הניחא למאן דמפיק עליה לגזירה שווה כדאמרן, אלא לרבנן. אין יבמות, דמפיק עליה לעריות וצרות, איז אויב אזוי דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת מנא ליה, ווי גייען די רבנן וויסן די יסוד אז א קרבן חטאת ברענגט מען נאר מדבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת, אז נאר אויף דעם ברענגט מען א פר העלם דבר. ונפקא מינה דמתני רבי יהושע בן לוי לבריה, רבי יהושע בן לוי האט געלערנט מיט זיין זון, האט ער געלערנט מיט אים אזוי אין די חומש, ער האט געלערנט חומש, האט ער אים געזאגט אזוי, תורה אחת יהיה לכם, אזוי שטייט אין די פסוק דארט ביי די ביי די ביי די פרשה פון עבודה זרה, תורה אחת יהיה לכם לעושה בשגגה, והנפש אשר תעשה ביד רמה וגומר. הוקשה כל התורה כולה לעבודת כוכבים, איז כל התורה כולה, אלע חטאות, איז הוקשה לעבודת כוכבים, מה עבודת כוכבים שחייבים אז דאן כרת וואס איז חטאת, אף כאן איז חטאת. תורה אחת מיינט אז אין די גאנצע תורה, דארט שטייט אז מען ברענגט א קרבן חטאת בשוגג, בעבודה זרה, איז כל התורה כולה איז הוקשה לעבודה זרה, אלעס איז א תורה אחת. אזוי ווי עבודה זרה איז דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת, אזוי אויך any אנדערע זאך ברענגט מען נאר אויב עס איז דומה צו עבודה זרה. אשכחן יחיד, נשיא משיח. בין בעבודת כוכבים בין בשאר מצוות ציבור מנלן, אשכחן יחיד, נשיא משיח. בין בעבודת כוכבים בין בשאר מצוות. פיין, check. ווייל שטייט נפש אחת. און ס'שטייט איז די יחיד, ווייל דארט שטייט אין יענע פרשה, local, שטייט די ווארט, דארט שטייט נפש אחת. איז אויב אזוי האט מען גע cover ט אלע יחידים, including די special יחידים, ווייל דארט שטייט נפש אחת, און דארט שטייט תורה אחת, און דארט רעדט בפועל פון עבודה זרה, ווייס איך סיי עבודה זרה, סיי די כל התורה כולה, ווייס איך יעדעם איינעם חוץ פון די ציבור, ציבור מנלן. יליף עליון מתחתון. Okay. וואס שטייט ו יליף עליון מתחתון. ורבי, הא דרבי יהושע בן לוי מאי עביד ליה. So רבי, רבי נוצט די גזירה שוה פון עליה. איז ער דארף נישט די רבי יהושע בן לוי, די תורה אחת. און וואס טוט רבי מיט תורה אחת? מפיק ליה לכדתניא, לפי שמצינו שחילק כתוב בין רבים ליחידים, מ'זעהט ביי א עיר הנדחת אז ס'דא א חילוק צווישן די treatment פון די מיתה וואס א רבים באקומט און א יחיד באקומט. רבים בסייף וממונם אבד, א עיר הנדחת הרג'ט מען בסייף וממונם אבד און די געלט פארברענט מען, יחידים איז בסקילה וממונם פלט. א יחיד וואס דינט עבודה זרה באקומט סקילה און זיין געלט דארף מען נישט פארברענען. יכול אויב אזוי אויך ווען זיי זענען עובר בשוגג נחלק בקרבנותיהם, זאל מען מחלק זיין צווישן די קרבנות וואס זיי ברענגען, תלמוד לומר תורה אחת יהיה. מתקיף לה רב חלפקא מגרוניא, טעמא דלא חלק הכתוב, הא חלק הוה אמינא נחלוק. דאס איז genius. Okay? דאס איז ממש genius. ער זאגט אזוי. מען זעט אז די תורה מחלק צווישן די מיתה פון א רבים און די מיתה פון א יחיד. און ממילא וואלט געווען א צד מחלק צו זיין צווישן ווען א גאנצע שטאט דינט עבודה זרה בשוגג אן קיין העלם דבר, סתם אזוי. וואס אויב א גאנצע שטאט דינט עבודה זרה בשוגג? וועלכע קרבן ברענגען זיי? מען וואלט געוואלט מיינען מען ברענגט א אנדערע קרבן. תלמוד לומר תורה אחת אז זיי ברענגען די זעלבע קרבן ווי אלע יחידים ברענגען. היות במזיד האבן זיי א אנדערע treatment, וואלסטו געוואלט מיינען בשוגג זאלן זיי אויך האבן א אנדערע treatment. תלמוד לומר תורה אחת. זאגט די גמרא, you know what? איך vibe מיט דיך. איך גיי גיין מיט דיך, איין מינוט. וואס הייסט? יא, אנדערע בהמה. זאגט די גמרא, you know what, לאמיר גיין צוזאמען. לאמיר try ען צו ברענגען א אנדערע בהמה. וועלכע בהמה גייען זיי ברענגען? ס'דא א checklist פון בהמות. ס'איז נאר דא אזויפיל בהמות מ'קען ברענגען. so לאמיר זען. עס זען יעדע בהמה איז unique צו א צווייטע population, צו א צווייטע חיוב. און ממילא, ער קען נישט נעמען יענעמ'ס קרבן, ער קען נישט נעמען יענעמ'ס קרבן. איז וועמענס קרבן ווילסטו אים געבן? זאגט די גמרא אזוי, מאי נייתי? נייתי פר? פר איז די standard קרבן וואס א ציבור בשאר מצוות ברענגט. ניי, יא, הוא דמייתי. נייתי פר לעולה ושעיר לחטאת. אפשר זאל מען ברענגען א פר מיט א שעיר, דאס איז די קרבן שוין פון א ציבור בעבודת כוכבים, פון א העלם דבר. הוא דמייתי. נייתי שעיר, נשיא בשאר מצוות הוא דמייתי. נייתי שעירה, יחיד נמי אינו קרבנו, דאס איז די standard קרבן פון א יחיד. איז אויב אזוי וואס זאגסטו ער זאל ברענגען א אנדערע קרבן? וועלכע אנדערע קרבן? אלע אנדערע קרבנות are taken. איז וועלכע קרבן ווילסטו ער זאל ברענגען? זאגט די גמרא, איצטריך סלקא דעתך אמינא ציבור מייתי פר לעולה ושעיר לחטאת, און הני נייתי איפכא, ער זאל ברענגען א פר לחטאת ושעיר לעולה. דאס טוט קיינער טאקע נישט, אזוי וואלט איך געמיינט. אי נמי, מ'קען זאגן צריך ואין לו תקנה, מ'וואלט געזאגט אז ער דארף, אבער איך האב טאקע נישט קיין בהמה, וואס זאל מען טון? און א ציבור זאל טאקע נישט האבן קיין קרבן צו ברענגען, קא משמע לן, תורה אחת, אז יעדער איינער ברענגט די זעלבע קרבן שעיר. זאגט די גמרא, דכולי עלמא מיהת כי כתיבא הני קרא בעבודת כוכבים דכתיבא. אבער יעדער איינער איז מסכים צו זאגן, למעשה, רבי, די רבנן, אז די פסוקים וואס אונז זענען געווען busy דרש'ענען תורה אחת, נפש אחת, יענע גאנצע פרשה דארט, אין ווי איז עס פרשת שלח, קורח, יענע גאנצע פרשה דארט רעדט פון עבודה זרה, בשוגג ובמזיד. ווער זאגט? שטייט נישט קיין ווארט אין די פרשה מ'רעדט פון עבודה זרה דארט. זאגט די גמרא, מאי משמע, ווי זעסטו אז מ'רעדט דארט פון עבודה זרה? אמר רבא, ואיתימא רבי יהושע בן לוי, ואמרי לה כדי, אמר קרא, וכי תשגו ולא תעשו את כל מצוות האלה, איזוהי מצוה ששקולה ככל המצוות, וועלכע מצוה איז שקול כנגד אלע מצוות, הווי אומר עובד כוכבים. אזוי ווייסן, אזוי זאגט רבי שמעון לוי אדער כדי. דבי רבי תנא, אמר קרא, אשר דיבר השם אל משה, וכתיב אשר ציווה השם עליכם ביד משה. איזוהי מצוה שהיא בדיבורו של הקדוש ברוך הוא וציווה על ידי משה. וועלכע מצוה איז האט כלל ישראל געהערט פון די אייבערשטער אליין? און משה רבינו האט עס איבערגעזאגט אפאר אנדערע פלעצער. הווי מזה וועט קומען ווייל אנכי אלי' לך האב איך געהערט מפי הגבורה. דתנא דבי שמואל נאך ודרך מפי שמענה. ביי רבי שמואל תנא למען היום אשר ציוה השם הלל לדורותיכם איזה מצוה שהיא נאמרה בתחילה וועלכע מצוה שטייט פאר אלע אנדערע מצוות הווי מזה וועט זיך ווייל דאס שטייט דאס האט כלל ישראל באקומען נאך פאר מתן תורה ווייל אין מרה האט מען שוין געזאגט וועגן דעם זאגט די גמרא ואמר מר עשר מצוות תביא במרה איז דא אנדערע זאכן דארט, אלא מחמתא כדשנין מעיקרא דארף מען טאקע זאגן די אנדערע תירוצים. איז א היינו הך, ס'איז נאך forty four, so technically האבן מיר נאך א מינוט, און אז מ'הייבט אן נאך forty four קען מען גיין ביז forty seven און מ'קען אריינכאפן ביז די נעקסטע משנה. זאגט די הייליגע משנה, אין חייבין על עשה ועל לא תעשה שבמקדש. דא גייט מען נישט רעדן פון א ציבור, דא רעדט מען וועגן יחידים. א יחיד ברענגט נישט קיין קרבן חטאת אויף א עשה ועל לא תעשה שבמקדש. וואס מיינט עשה ולא תעשה שבמקדש? ס'מיינט גיי נישט אריין אין בית המקדש טמא'נערהייט, און אויב דו ביסט אין בית המקדש טמא'נערהייט גיי ארויס. דאס איז א עשה מיט א לא תעשה. פארוואס ברענגט, און אויב וואס איז אויב איינער איז אריין בשוגג, איז די הלכה איז ער ברענגט א קרבן עולה ויורד, ער ברענגט נישט קיין standard קרבן חטאת. אין חייבין על עשה ועל לא תעשה שבמקדש. ואין מביאין אשם תלוי על עשה ולא תעשה שבמקדש. Again, וואס איז א אשם תלוי? אשם תלוי איז איינער וואס האט עובר געווען בשוגג אויף אן עבירה וואס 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 איז א ספק חטאת. איינער ווייסט נישט צו ער האט עובר, ס'איז געווען דא צוויי טעלערס, איינס האט געהאט חלב איינס האט געהאט שומן, ער האט געגעסן איינע פון זיי, קיינער ווייסט נישט וואס איז וואס, דארף ער ברענגען א אשם תלוי. פארוואס? ווייל אויב ווייסט ער ווען ברענגט ער א חטאת וודאי, איז א ספק ברענגט ער אשם תלוי. און היות ער גייט אריין אין בית המקדש בשוגג איז ברענגט ער נישט קיין חטאת קבוע, ער ברענגט א עולה ויורד, ווען ער גייט צו עס האט א ספק ברענגט ער נישט ברענגט ער נישט קיין אשם תלוי. אבל חייבין על עשה ולא תעשה שבנדה. מ'איז יא חייב א קרבן א אשם תלוי אויף א עשה ולא תעשה שבנדה, און בית דין איז אויכעט חייב א פר העלם דבר אויף עשה ולא תעשה שבנדה, meaning מ'איז חייב אפילו אויף א עשה שבנדה, דאס איז די חידוש אז okay, און מבין אשם תלוי על עשה ולא תעשה שבנדה, איזו מצות שבנדה פרוש מן הנידה, פרוש מן הנידה איז א עשה, מ'זאל פורש זיין פון א טומאה, און מצות לא תעשה איז אל תבוא אל הנידה, מנא הני מילי דציבור לא מיחייב קרבן בעלמא, פרעגט די גמרא וויאזוי ווייסט מען אז א ציבור איז נישט חייב א קרבן? א פר העלם דבר, ויחיד אשם תלוי נמי לא, אז מען איז נישט חייב אשם תלוי אויף א עשה שלא עשה שבמקדש. אמר רבי יצחק בר אבדימי נאמר ואשם בחטאת, עס שטייט ואשם תלוי, עס שטייט ובאשם תלוי, ונאמר ואשמו בציבור, מה ואשם ביחיד, חטאת קביעה, אף ואשמו בציבור בחטאת קביעה. Okay. Okay. נאר אויף א, נאר אויף א א חטאת קבוע ברענגט מען א אשם תלוי. יא? דאס איז די גזירה שווה. מה ואשם בי מה ואשם ביחיד בחטאת קבוע, אף אשמו בציבור בחטאת קבוע, אז די פר העלם דבר ברענגט מען נאר ביי חטאת קבוע. און מה ציבור בחטאת קבוע, אף אשם תלוי נמי, אין בו אלא על ספק חטאת קבוע. יעצט בין איך confused. איין מינוט, איך בין confused, געב מיך א מינוט. Okay, ס'שטייט ואשם ביי דריי קרבנות. א standard חטאת, אשם תלוי, און ביי פר העלם דבר. און מ'גייט דרייען אלע דריי. Okay? So מ'גייט זאגן אזוי. מ'גייט זאגן אז די rule איז חטאת קבוע, ווייל דארט שטייט ואשם אויך. So חטאת קבוע איז א anchor. So, זוי ווי א חטאת, so, די, מ'גייט זאגן אזוי. די פר העלם דבר ברענגט מען נאר ווען מ'וואלט ווען געברענגט א חטאת קבוע. און א אשם תלוי איז מען נאר חייב אויכעט אויף עפעס וואס איז א ספק חטאת קבוע. יא, און נישט עפעס איז א ספק עולה ויורד. Okay. פשט אזוי, ס'שטייט נישט ואשם ביי עולה ויורד, דאס איז די key. ס'שטייט ואשם ביי דריי קרבנות, העלם דבר, חטאת קבוע, חטאת קבוע מיינט די standard חטאת ווען איינער עסט חלב, definitely געגעסן חלב, און נאכדעם א אשם, און נאכדעם שטייט ביי אשם תלוי, ווען איינער האט א ספק. אבער נאכדעם איז דא נאך א חטאת, דאס איז א חטאת שאינו קבוע, דאס מיינט א קרבן עולה ויורד, א רייכע מענטש ברענגט אזא חטאת, א ארימע מענטש ברענגט אזא חטאת, דארט שטייט נישט ואשם, און ממילא he is the one out, וועגן דעם גיי איך זען צוויי זאכן, ערשטנס, א ציבור, ערשטנס אז מען ברענגט נישט קיין אשם תלוי ביי א קרבן עולה ויורד, פיין, that's it. מען ברענגט, און די ציבור ברענגט נישט קיין קיין אשם תלוי אויך נישט. אדער א עולה ויורד. So גמרא, מנא הני מילי, לאמיר צוריק גיין, מנא הני מילי דציבור לא מיחייב קרבן בעלמא, די ציבור ברענגט קיינמאל נישט קיין קרבן עולה ויורד, ויחיד אשם תלוי נמי לא, און א יחיד ברענגט נישט קיין אשם תלוי אויף א עולה ויורד. איז רבי יצחק ברבי אבדימי זאגט אז נאמר ואשם בחטאת, ובאשם תלוי, ונאמר ואשמו בציבור, איז אזוי, מה ואשם ביחיד, און רעדט מען דארט בחטאת קבוע, איז וועגן דעם אף ואשמו בציבור, די ציבור קען נאר ברענגען א חטאת קבוע. און מה ציבור בחטאת קביעה, אף אשם תלוי, נמי אין בו אלא ספק חטאת קביעה, און אשם תלוי קומט נאר אויף א ספק חטאת קביעה און נישט אויף א ספק עולה ויורד. זאגט די גמרא, רבונו של עולם, חורבן נורא, קרבן עולה ויורד שטייט אויך והיה כי יאשם לאחת מאלה, און די רגע שטייט ביי קרבן עולה ויורד איז די גאנצע בנין אראפגעפאלן, שטייט איבעראל די זעלבע אשם, איז אויב אזוי אויב אזוי האסטו שוין נישט קיין שום לימוד. זאגט די גמרא ניין, דנן אשם, דנן אשם מאשם, ואין דנן אשם מיאשם. יאשם איז א אנדערע לשון. זאגט די גמרא מאי נפקא מינה? די זעלבע idea. ותנא דבי רבי ישמעאל ושאל הכהן ובא הכהן, זו ישיבה זו ביאה, א גזירה שווה דארף נישט זיין די זעלבע ווארט. די זעלבע idea איז גענוג צו מאכן א גזירה שווה. ועוד נילף מואשם מטומאת מקדש וקדשיו, ביי די קרבן שטייט טאקע נישט ואשם, אבער ביי די חטא שטייט ואשם. דכתיב ויהי טמא ואשם. איז אמר רב פפא דנין ואשם ממצוות השם, מן ואשם ממצוות השם. און ממילא דאס שטייט נישט ביי קרבן עולה ויורד. אמר רבי שמעון בר אשי לרב פפא ונילף ואשם מנשיאות עוון, מן ואשם מנשיאות עוון. meaning, ס'איז דא אנדערע גזירה שוה וואס דאס וואלט יא included קרבן עולה ויורד, וואס דאס וואלט אראפגעווארפן די גאנצע בנין וואס דאס געבויט. און רעכט זיך דנין ואשם ממצוות השם אשר לא תעשינה, ואשם ממצוות השם אשר לא תעשינה, ואל יוכיח שמירת כל בצוותיהם מטומאת מקדש וקדשיו, שלא נאמר בהם ואשם ממצוות השם אשר לא תעשינה. אז ביי קרבן עולה ויורד שטייט נישט די די גאנצע אשם ממצוות השם לא תעשינה, דאס איז מער ווערטער, און ס'איז דא מער common rules וואס שטייט ביי די דריי וואס שטייט נישט ביי עולה ויורד, און ממילא וואס איך ווייס פון דעם איז אז די ציבור ברענגט נישט קיין עולה ויורד, און די די יחיד וואס ברענגט יא עולה ויורד ברענגט עס נאר בדבר שזה א ספק חטאת קביעה. ושלום.